di feçaidde honnúa fua? Honnúa? Zibá bor fatalla zaa no foribó, zibá bazarot zaa no foribó, fanolla zaa no foribó, honó hame zaa no foribó, fua kulot luwa no foribó. Toóu kissú elómor muhábbot asé dé óile, e buzó né? Fua ibá kulot loiyóre zagói, e fonná. Ibá fonná foribó né, fua tumi fua sónibo. Accá, ehón gorí zaonor fore yó zodi góror maze ek kili fanolla zaa foredde óile duanot, haré dhaki diba ye? Há? Moktobor góré dhaki diba ye? Dhaki diba ye na? Huzur, ehón bóle kinor górot zaite fan lager bóle. Moloi yó beton no faibo buli, laras óibo buli cútki diba ye. Giyó. Endilla fonná foraddé re, aró elómor cúba ólor bútore aró ki asé? Hona, ar ki elóm asé? Añáralla Bormís Ingrazi asé, iskulor maze zai, honó uggúa maa bafe, honó uggúa báiye, honó uggúa boine zaiyére, añár fua madrasa mattú lager, hoiyé de táibo na? Tóile dam beci honnánor di? Mor muhtaram buzurg dustó, ar zibá añára moloi dóri di, honó uggúa manúic ustadottú zai fusár goijjílam né, "Huzur, añár fua tó alif lalloi 50 fari felar, Kuran Córif fari felar, añár fuaye ek háftar maze, ek macor maze hoddúr torki goijjé dé?" Saite dila né? Talim didde. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake añára beggúnore buzíbolla buli toufik dan goró. Moktobor maze en alem diya foribó, ze aleme koma hottá kaza gorí fuaindor fora. Uggúa moloire 100 manúic fuain diyé añára. 70 zon fuain diyé, 70 zon fuaindore gonta bade howa. 8 baze iskulot zagói, aite aite 7 baijje. Gonta maze tó ar howa táke beggún no né? 1 gonta ibár maze ustade buzái dito saá de óile hozon buzái di faribó? Hozon di faribó? Ari faribá né? Hailla binna kiyamotor maze. Allah pake añára beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Háiro, tóile Allah taala añárar hañsé zibá rosul di felaiyé, rosul ibá dami né bedami hoilam de, há? Dami. Hoddúr dami? Rosul sallallahu alaihi wasallam ekbar soforor maze za, soforot zadde re, fotor maze ek gastola etara boicce, atrafor manúic ókkolore házir óiye. Ere uggúa bóle beci boro zomidar házir óiye. Házir ónor fore ítara abar zargói de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e zibá niki boro zomidar asé, íbare dhahaiyóre hoódde, íbare kolimar dawot diyé. Tara íba hoódde, "Ó Muhammad, onottú honó eén dolil asé né, ze dolilor zoriya tuñí nobi de yián sobut ó?" Eén hoiyar Rosul hoódde, "Ó, asé." Accá, tóile thík asé. Ó, durot gola golful gas dehá zadde. Haré hoódde? Zomidar íbare hoódde, tui golful gas íbar gurat zaiyóre gasóre hobi de, "Ó golful gas, toré ahéri zomanar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame toré dhahar." Haré? Gasóre, gasóre dhahi laibo né? Hoibar fúañti fúañti gasór cíñor yián fáçiyeré alok ói uçí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu aigiyé bóle, subhanallah. Muúntu aigiyé. Elazot muúntu aiccé. Rosule hoódde, "Ó gas, añí Muhammod ahéri zomanar nobi de yián, Allar rosul de yián, tui gobá di faribi né?" Gase hoódde, "Ya Rosulullah, koma uggúa añí gobá di fariyum." Eén hoilé gase hoódde, "La Muhammadur Rasulullah. Ki diye gase? Goba diye. Etún maze ó zomidar zibá accíl, íbaye hoódde, "Ya Rasulullah, one ekkán añáre ijazot do na." Ki dito bola? Kiyá? Ó Muhammad, onore ekkán añí uggwá sójda gorítam. Rosul hoódde, ó zomidar, duniyair maze zodi añáre sójda goríbolla, Allar bade ar honikare sójda goríbolla ijazot táito, añí haré ditam? Maiyafuain ólore, nizor cúarore sójda goríbolla ijazot ditam. Añáre sójda goríbar honó surot nái. En hoiyé mator, e zomidar íba hoódde, onor hát mubarok gán do, en hoiyé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki aní félaiye? Iman aní félaiye. Tóile añí hotá hoitó saidde, añárar zibá Allah, pawar beci na hom? Zibá Rosul asé, e Rosul ibá mortobar mazé beci na hom? Hoddúr beci? Hailla binna kiyamotor maçot tamam nobi Allah de 2,24,000 zedún Rosul adde nobi mabus goijjé, tamam nobi ólor ummot ólolla jonnot yián haram. Zetún foijjonto Rosul ólor mazé añí nobir ummot dahil no óiya. Ar añárar uggwá hon Rosul? Mor muhtaram buzurg dosto, tóile en Rosul Allah zodi beci pawar óile tóile duniyair mazé zetará pawar ól asé, ítararé tó manúic ólor, ítarar no manedde únore dóribolla karwai ól bec no hom óibo? Matiyo na, ki óibo de? Bec. Tóile ze zate añáráre foida goijjé, sára jahanor mazé beci pawar ola zat asé, zat íbaye añáráre Rosul di feçai. Ki goittó hoiyé de? Lamba cíya gún zaito hoiyé de na añáráre? Keén goittó hoiyé? Allar ebadot goró, Allaré sino, Rosuloré sino, jahannamottú baso, jonnotot zo, en hoiyé de na oinno hotá hoiyé? Allah holla sinno diyé? Uggwá. Mor muhtaram buzurg dosto, tóile hé kudrot ola zate añára ze honókiya Allar naformani gorí dóile, ínolla cek dibo fán lage né? Lage né? Tóile Allah Rahmanur Rahim, e Allaye añáráre guná goillé basi no fare fán, íba dóra fán, Allah pake Allar torfottún ancto cek diyé ze. Hoó cek? Ancto cek diyé. Zella sorkaror ki buwá de? Ki kemera buwá de? CC kemera buwá de. CC kemera buwáiye de óile, ere honó ekkán goitté añárar dóro, honó uggwá manúic ore giya zere siyasi zat dóile, ere honókiyare gús dite saile loibo na? Oba, onora lorile to no óibo, lori zago hotá. Lori, sekom ere zodi honókiyare gús dito sa, tiya hodún de meliye, honó insane loibo na re? Kiya? Ki asé re? CC kemera asé, sai roiye. Añí adde onore, añára ze zatore mani, zat íba beci pawar ola zat de, e zat íbaye CC kemera hoó boye de? Ancto. Ere bútore ek nombor or mazé al makan. Ki bole de? Ze zagar mazé Ze zagar mazé Allar naformani gorér, e zaga yíanor mazé hailla beinna kiyamotor maçot zomin yíane goba dibo. Zominot bade oinno honó zagat zai guná goríbar surot asé né? Allaye cek diyé de bútore ek nombor, ze zagar maze manúic ókkole Allar naformani gorér, e zaga yían háilla dinna kiyamotor marot añí adde onolla gobá di zaibo. Keén gobá dibo? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah zominoré ejazot diba laibo. Tóile ze ziyán maze guná goijjé, ziyáne zomin yíane gobá dibo de, añár uore tíaiyóre, añár uore boiyóre, añár uore neçiyóre, ze hotókkan añár uore guná goijjé, e guná yían goijjé, kiyé gobá dibo? Meçi yíane, zomin yíane gobá dibo. Ziyán to goijjé, zaga yíane gobá dibo. Ar faribo na? Dusára nombor or maze, والزمان. Dusára nombor or maze gobá dibo de, rait adde dine, rait adde dinor bar fúne, honó insanottú takot asé guná goríbolla? Guná goríte óile hoçé gorá foribó? Rait adde dinor maze gorá foribó. Allah pake e rait adde din inoré añárálla bóli ene CC camera buwái diyé. Ki hoibó tará? ينادي كل يوم يوم جديد. Fottí din, e din adde raite añáráre neda der, awaz der, dhak der. Ki hoódde? وأنا فيما تعمل فيها شهيد. Allah hoódde, rait adde dine hoódde, tuáñra ze amol goríba goró, hone hoódde, rait adde dine fottí din noya noya dhak di di elan gorédde. Tuáñra ze guná goríba goró, ziyán goríba goró, añí tuáñrar amol inor háilla binna kiyamotor marot Allar muúntu añí tuáñralla gobá boniyum, añí gobá diyum. Kiyé dibo de gobá? Rait adde dine. E rait adde dine zodi gobá de dóile, ar ibá surot asé na? Yá hoón báiyo, dóiya. Yar fore zaiyóre, tesára nombor gobá dibo añárálla, Allah pake añárálla CC camera buwái der bútore tesára nombor, واللسان. Zuban. Zubane háilla binna kiyamotor marot Allar muúntu gobá dibo, يوم تشهد. Allah e zuban yíane Allar muúntu gobá dibo, añí endilla mattílam, añí endilla háilam, in gobá haré dibo? Tóile zuban yían añárar ki? CC camera. Ó báiyo. Yar fore zaiyóre sair nombor, والأركان. Zuban bade azaye zuware zedin asé, hát, théng, ine Allar torfóttun Allar CC camera buwái diyé de ine, háilla binna kiyamotor marot zai Allare gobá dibo. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hát adde thénge Allare añára zin goijjílam, e ham inor gobá haré dibo? Allare dibo. Hoón báiyo, CC camera hoón báiyo, ya, sairgúa. Ek nomborot ki? Ziyán zagar maze ze zagat guná gorir. Dusára nomborot din adde rait. Tesára nomborot zuban. Sair nomborot azaye zuware. Fañs nomborot gobá dibo de. والملكان. Allah pake duwá fírista firista di añáráre dui hañdot. Kiraman katibin, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Añára gorí de hone zane? Ítara zane. Kiyamotor mazé ítara yó gobá dibo. Hó báiya? Accá. 6 nomboror mazé wad diwan. 5 nombor, 6 nomboror mazé gobá dibo de, amalnama ziyán leké, firista ókkole e amalnama yián. Mor muhtaram buzurg dustó, añára hoiyum, ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم. Mor muhtaram buzurg dustó, e zettór mazé hácor bazarot amalnama nela dibo, añára hoiyum de, ó bazi, añára hoçé honikka no dehér de zagar mazé guná goijjílam de, e guná yián kenere leká, en ekkán hotá nai ziyánore no leké. Allah zulum goríbo de, Allah zulum honikka no goríbo. Hon bái óiya, añáralla kiyamotor maçot gobá dibo de, Allar CC camera boi de re, ya ho nombor giyé sówa? 7 nombor. Añárar ahér zomanar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amolor ki dibo? Gobá dibo. Íba keéngorí gobá dibo? Fottí bicúbbar din, cómbar din, añára ere ze amol gorí, amol iín jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor mazé loi zai, firista ókkole inore dahá. Ari fariba na? Ho nombor giyé? 7 nombor. 8 nomboror mazé, 8 nomboror mazé gobá dibo de Ar-Rahman. Hone? Allah. Allah hoó de banda, Allattú no dehé fán honikka honó ekkán amol gorí faribo na? No faribo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añárattú, añárar gobá iín, añára gorí de guná iínor gobá hone dibo? Allah dibo. Ei hísabe añí ar tuñí mane zodi guná gorí de óile, e zat íbattú basibar, aribar hono surot asé né? Nai. Zodi tuñí guná gorí de óile, gunágarore Allah ki dibo de? Sáza dibo. Sáza hoddúr dibo, kini goribo na? Manúic ókkolore Allar naforman ói zatte jahannamot zaibo. Hore? Jahannamot zaibo. Jahannamot gare gare bóle jahannami ókkole dak dibo. Allar azab, Allar naforman ókkolor azabore, cóktire bordac gorí no fari hare dak dibo? Matiyo na de hare? Jahannamot gare gare, jahannamor girostore, jahannamor malekore. Ho bosór? 40 bosór. Ítara dahat táibo, 40 bosór bade jahannamot gare gare jahannami ókkolore juab dibo de. Ó jahannami, tuáñra ze ze halotot asó, hámica hámica eddur mazé tuáñra táko. Yar fore Allare foriyad goribo. Ki hoibo Allare? ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó Allah, ó añár Rob, añáre ekkena tui jahannamot diyós de, aijja tuáñr azabore ar sóijjo gorí no farir. Ó Allah, tui Rahman mane, Allah, tui ekkena añárattú neçai goriss na. Zodi abbar gorí dóile, Allah, añára zalemor bútottu loiyó na. Hottú neçai laiyo? Jahannamottú. Hone foriyad goribo de? Jahannami ola. Allattú juab diya foribó né no foribó? Allah juab dibó. Hoóñtte dibó, hoóbar né, yián hoitó saidde. Allah juab dibó de jahannami olare. Duniyai cúru óite, duniyar hoóñtte foida óiye añára zani. Allar zeéñtte duniyai cúru goijjé, foida goijjé, ei din óite zedin Israfile cíngar maze ki dibó? Fú dibó. Eddur eddur kule fura zindigir dui háyat, ho háyat? Dui háyat guzori zai baade Allah juab dibo de. Jahannami ola dak dibo de, "Hóda, tui añáre hottún erai féla? Jahannamottún erai féla." Allah juab dibo de, ho bosór baade, ho mac baade? Duniyai cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, hoi eddur, dui eddur fura zindigi guzori zaibo de, eddur guzori zai baade Allah hoibo, "قال اخسئوا فيها ولا تكلمون." Ei jahannami, tuáñra añár loi no matiyo. Ho bosór baade? Duniyai cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, dui eddur guzori zai baade Allah juab dibo de, "Ei jahannami, tuáñrar loi añár loi ar hono hotá nai, tuáñrar ettá át ze ze hálot asó, tuáñrar loi añár loi ar ki nai? Mat nai." Elai tará nizam mari de. Yar fore zaiyóre ítara Allar azabore sóijjo gorí no fari 1000 bosór hañdibo. Hoto? 1000 bosór baade azab zettó no homibo, ére hañdile azab homibo né? Azab zettó no homibo, elai tará afosor maze mocuwara goribo de bóle. Hoó de, añára duniyar maze sobor goille yián faitam. Allar azab diye añára sóijjo gorí no faille yó, hono dhoilla añára ekkena sobor gorí hoiyóre no hañdi, 1000 bosór sobor gorí táibo. Ho bosór? 1000 bosór. 1000 bosór sobor gorí baade home né? No home. No home ar ítara hoibo de, "سواء علينا أجزعنا أم صبرنا." Hoó de bazi, añára sobor goillé no goillé borabor. Sobor goillé no home, no goillé no home. Yar fore zai Allar naforman óle, Allah pawar ola zate añáráre azab dibo de, jahannamor maze ín sói no fari, ei fanir tiracore bordac gorí no fari. Ar 1000 bosór bóle Allattú azabor cókti sói no fari, 1000 bosór fani magibo. Ó Allah, tui añáráre ekká ki des na? Fani de. Yar fore zai, 1000 bosór baade zettót fani faiye na? No fa. Faibo ar fani hodin asé? E lamba hotá, tóile fani zettót no fa. Ar 1000 bosór fanir lá hañdibo. 1000 bosór hare foriyad goijjé? Allare. Yar fore hoó de 1000 bosór ítara ki goribo? Fani. Allar naformanor azab ínore sóijjo gorí no fari, ho házar bosór hañdibo? Ettunot Allah fusár goribo. Ó Jibrail, Allah no fúne de na? Naki yá gúm gil de Allah? Allare hoibo, ar Jibraile fusár goribo, hoó de ítara hañder ká? Ítara ki hoó de? Ettunot maze Jibraile hoó de, Allah, tui becók zanos. Ó Allah, tor naforman ólor ze azabore tui jahannamor lá mokoror goijjós, e azab ínore ítara sóijjo gorí no farer, bordac gorí no fari, Allah, ítara fani mager de. Accá, ettunot maze uottú ekkán bóle lal miyula dahá zaibo. Ki miyula? Ítara ekka ekka kúci óibo, miyula lal óilo. Thánda faiyum falla. Eto maze hóssoror gordonar dóilla, hóssoror dóilla mozbut. Endilla hodún miyóla yíanottún beci goríbo. Zora zora ki goríbo de? Beci goríbo. Ela beci une. Uggúa zodi honó maincóre jahannami olaré hoor maijjé de óile, uggúa zodi kún maijjé de óile, 1000 bosór íbar zontonani homi no zaibo. Ho bosór táibo? 1000 bosór zontonani, zontonani homi uddá no zaibo de. Zaibo de no? Yar fore zai Allar azabore tará ar sóijjo gorí no farer. Yar fore bóle ar 1000 bosór bóle Allattú zor magibo. Zor magonor fore Allar torfottún ekkán hala miyóla uribo. Ki miyóla? Hala miyóla. Hala miyóla dile, ure dile motor, añárattú maiyafuainde hossor bar gorí dal gala gala deno na. Ki óibo? Zor óibo. Ítara yó kúb beci kúci óibo. Etún maze bóle, e hala miyóla yíanottún gúrar gordonar dóilla hodún háf foribo. Kiyóttu? Hala miyólattú. Agun foredde óile foribar fúañti fúañti. Ítarare zodi honó zara hoor maredde óile, 1000 bosór tontonani zontonani homi uddá no óibo. Mor muhtaram buzurg dosto, ó añára guná gorídde musolmanor maya morot ól, e azab ín hók né náki nahók? Hók óile, e jahannam yíanottú basibálla ham gorá foribó na? Allah hoilé óito no. Edún hañdi baade ya, ab mokoror gorí baade, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Yá to azab sóijjo accíl de, ar ki gorí no fare tará? Bodlac gorí no fare, sóijjo gorí no fare de azab. Allattún hañder, Allattún sobor gorer, Allattún zor mager, Allattún miyóla mager. Ki sói no fare de? Azab sói no fare de. Allah hoó dibo, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Allah, etún maze hoibo de, ítara azabi accíl diya, bodlac gorí no fare de, yáttu aró beci gorí do. Nauzubillahi min zalik. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, Allar azab hom óibo né beci óibo? Beci óibo. Kalma foijjé de musolman ól, Allah dahá diyé ki goríbolla? Nomaz foríbolla, nomaz forí né? Musolmanor fuain ókkole dúl baijjé fare né? Hotá mate de, faribo? No faribo. Ar manúic hondilla dahái onorare. Uggwá manúic bóle cítkal añárar Arkanot táke, cítor maze eilla, cítor mousumot baf-fut mura no zaito no, hoddalla. Hodda asé de ar hotá hoiddé ri. Hoddalla murat giyé, aite tuaiyóre bel thík ói giyói. Sale bele thík ói giyói. Goromot fuare hodda ekkán di agottú, ficottú baf asé, sáñri hári aiyé. Murar maze guitta asé né nai? Guittar maze uzak háiyore fua uggwá naddi fori, theng fariyore doddora no cúri giyói. Bafe boddac goribo na? Etún maze bafe toratori hodda tuwaibo né náki fua tuwaibo de? Fua loi hoçé giyói? Hospital giyói. Zaiyóre daktorore hoódde, "Eilla eilla fua beci duk, ekka sóna baze." Saiyó, saádde, dabai hodún, ocúd gorí, cúcur gorí ene diyé. Hoódde, "Tor fuaye ziyót duk faiyé, e ekka yíanoré gom gorí dúai felaiyóre, e dabai ín disa." Honni? Dabair botol ibá hoçé dis? Ziyót duk faiyé yíanot dis, agottú ki gorí felais? Dúai felais. Ek hotá. Toratori zai, zaiyóre gutta uzak kái di dá. Torattú sórattú faní taní aní, íba bórai gúitte aró foriskar gorí ki gorí fela lage? Dúi felaiyé. Hotá buzón na, na? Ki goijjé de? Dúiye de ki? Gúitta. Ela dhaktore dabai diyé de ínoré, cúndor gorí eré rubúta loi, ére gúitta agagura doli di felaiyé. Gúitta agagura ki gorí di felaiyé? Doli di felaiyé. Górot aái giyói. Górot aiyóre fuattú tontonani bec óibo de na hom óibo de ya? Tontonani zonzonari óiye ar fuaye kiskis asé, maaré hoódde, óde. Fuattú gom no niki? Mattú ken lago? Berai lói ar hotá nai de na. Fuaibáre honó dabai gorá no foribo na. Hospital loi zai dabai gorá dóile fuaibá to moribo de na. Yá dabai no diyé né. Añáttu gom óiye hoódde ki fusár goródde tuñí? Íba ki hoó? Beçaye hoódde, ki hoós tui? Fuaibá boribar bade bade hospital gelam goi. Hospitalottu añáre dabai dil, dabai ínoré, ziyót duk faiyé, yían mazé dúiyeré añáre dito hoiyé, añí dito hoilé bekkín bodol diya út gorí diya aiccé. Há. Yá, yá. Jahannamoré beci dhor lage, Allaré beci dhor lage. Hoói né no hoó? Hoó. Zodi biya cádir mamela aiccé de óile, yián duniyar ekkán ziyán rosom asé, rosomor yián loi zai, yiánoré dhori diba lage na. Di né? Allah hoódde, poigambor hoódde, ó juwan ókkol, tuáñra cádi goró. Tuáñttú netar takot óiye dóile, ere sombonno ze zorurot asé, ínoré fura gorí faro dóile ki goró? Cádi goró. Zodi no faro, ira ruza rak. Ruza rakó dóile tuáñr cáhawot homi zaibói. En hoiyé né? Añára to jahannamor dhorai. Ó juwan ókkol, zodi tuáñttú takot nai óile, tóile ki goríba? Órottú honó cókol loi, ere tui mohorore fura goris. En hoiyé? Kitab ki goitté hoiyé? In zuga no farot dóile tui ki rakís? Ruza rakot dóile tor cáhawot homi zaibói. Tor ma hoiyé de musolmanor fuaye zodi ki maijjé dóile, hádiya, ehón ya hodún asé de saiz de, hádiya no mage. Há? Hotábattá hoiyé mato. Hoóde ki goró? Falongor thiañ, mobailor thiañ, cúnar angthir thiañ, angthi musolmanor morot fuainde estemal gorí fare na? Baade aní, ere hodún zoma goijjé, yá toba noóile tottú 2 lak dibi né, 4 lak dibi né, dola goijjé, añár iba biris. Eilla gorónor fore zai, mor muhtaram buzurg dustó, ek duror maze zaiyóre, lacóna ze tottí no gorér, hoó de biyai, kintu uni ekka fura di felaiyó na. Tuáñr fuaré órottún hádiya loiyóre, ere mohór dibolla, mohór dibolla poigambor hoiyé né? Allah hoiyé né? Allah haré hoiyé de? Zattún neka gorá goré, íbattú ki diya foribó? Mohór diya foribó. Mohóre zodi toré ejazot diyé de óile, husnor sáte ejazot diyé de óile, maiyafua, ínoré tui moza moza gorí hái faribi. Hone hoiyé de? Allah hoór de. Tóile añára mohór zettó din dilo diyí. Baade tarfor din dui din baade óite cúru óiye laiggé re. Laiggé kiyólla? Allar hukumore, nobir torikare, hoçé bazaiyé? Gutká, gutká bazaiyé, ar fuattú ocánti óiye, en hoóde tuáñr fua cánti no faibo na. Faibo na? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile e hotá Allah, biya cádir mamela, añárattú sailé ehón, Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Morot fuaindór, maiyafuaindór kúra hon? Maiyafuaindór kúra hon? Morot fuain. Ehónor zomanat tóile morot fua zimmadar óiye, morot fuar fua óiye? Hóssa zin gorá goré, ín hone goré? Morotfua goré de, hon, etolla ki de? Sodgat de. Tóile ehón hóssa hone goré? Hóssa hone goré? Maiyafuaye. Tóile maiyafua asé de íba, íba sodgat no óibo né? E Allah fani an, ar hoddú goi, e se hoibo né no hoibo? Etolla Allah pake añára beggúnore buziyóre amol goríbolla buli toufik dan gorouk. Ze dolilor zoriya tui nobi de yián sobut ó. En hoiyar Rosul hoódde, ó, asé. Accá, tóile thík asé. Ó, durot gola boifúl gas dehá zadde. Haré hoódde? Zomidar ibáre hoódde, tui boifúl gas ibár gurat zaiyóre gasóre hobi de, ó boifúl gas, toré ahéri zomanar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame toré dahár. Haré? Gasóre, gasóre dahí laibo né? Hoibor fúañti fúañti gasór cíñor yián fáçiyóre alok ói uçí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu aiyé bóle, subhanallah. Muúntu aiyé. Ela zotó muúntu aiccé, Rosule hoódde, ó gas, añí Muhammod ahéri zomanar nobi de yián, Allar Rosul de yián, tui gobá di faribi né? Gase hoódde, ya Rosulullah, koma uggúa añí gobá di fariyum. En hoiyóre gase hoódde, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ki diyé gase? Gobá diyé. Etún maze ó zomidar zibá accíl, íbaye hoódde, ya Rosulullah, one ekkán añáre ijazot do na. Ki dito bóle? Kiyá? Ó Muhammod, onore ekkán añí uggúa sóijda gorítam. Rosule hoódde, ó zomidar, duniyair maze zodi añáre sóijda goríbolla, Allar bade ar honikare sóijda goríbolla ijazot táito, añí haré ditam? Maiyafuain ólore, nizor cóñarore sóijda goríbolla ijazot ditam. Añáre sóijda goríbar honó surot nái. En hoiyé mator, e zomidar íba hoódde, onor hát mubarok gán do, en hoiyé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ki aní félaiye? Iman aní félaiye. Tóile añí hotá hoitó saidde, añárar zibá Allah, pawar beci né hom? Zibá Rosul asé, e Rosul ibá mortobar mazé beci né hom? Hoddúr beci? Hailla binna kiyamotor maçot tamam nobi Allah adde 2,24,000 zedún Rosul adde nobi mabus goijjé, tamam nobi ólor ummot ólolla jonnot yián haram. Zetún foijjonto Rosul ólor mazé añí nobir ummot dahil no óiya. Ar añárar uggwá hon Rosul? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile en Rosul, Allah zodi beci pawar óiye tóile, duniyair mazé zetará pawar ól asé, ítararé tó manúic ólor, ítarar no manedde únore dóribolla karwai ól bec no hom óibo? Matiyo na, ki óibo de? Bec. Tóile ze zate añáráre foida goijjé, sára jahanor mazé beci pawar ola zat asé, zat íbaye añáráre Rosul di feçai. Ki goitté hoiyé de? Lamba cíya gún zaite hoiyé de na añáráre? Keén goitté hoiyé? Allar ebadot goró, Allaré sino, Rosuloré sino, jahannamottú baso, jonnotot zo, en hoiyé de náki oinno hotá hoiyé? Allah holla sinno diyé? Uggwá. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile hé kudrot ola zate Añára ze honókiya Allar naformani gorídde óile, íinolla cek dibo fán lage né? Lage né? Tóile Allah Rahmanur Rahim, e Allaye añárare guná goillé basi no fare fán, íba dóra fán, Allah pake, Allar torfóttun 8 cek diyé ze. Hoó cek? 8 cek diyé. Zeilla sorkaror ki buwá de? Ki kemera buwá de? CC kemera buwá de. CC kemera buwáiye de óile, ére honó ekkán goitté añárar dóro, honó uggwá manúic óre giya zere, siyasi zadde óile, ére honókiyare gús dite saile loibo na? Ó bái, onora lorile to no óibo, lori zago hotá. Lori, sekom ére zodi honókiyare gús dito sa, tiañ hodún de meliye, honó insane loibo na re? Kiya? Kiya asé re? CC kemera asé, sai loiye. Añí adde onore, añára ze zatore mani, zat íba beci power ola zat de, e zat íbaye CC kemera hoó goi de? 8. Ére bútore ek nombor mazé Al-makan. Ki bole de? Ze zagar mazé Ze zagar mazé Allar naformani gorér, e zaga yíanor mazé háilla beinna kiyamotor marot zomin yíane gobá dibo. Zominot bade oinno honó zagat zai guná goríbar surot asé né? Allaye cek diyé de bútore ek nombor, ze zagar mazé manúic ókkole Allar naformani gorér, e zaga yíane háilla beinna kiyamotor marot añí adde onolla gobá di zaibo. Keén gobá dibo? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah zominore ejazot diba laibo. Tóile ze ziyán mazé guná goijjé, ziyáne zomin yíane gobá dibo de, añár uore tíaiyóre, añár uore boiyóre, añár uore neriyóre, ze hotókkan añár uore guná goijjé, e guná yían goijjé, kiyé gobá dibo? Meçi yíane, zomin yíane gobá dibo. Ziyán to goijjé, zaga yíane gobá. 8 nombor mazé gobá dibo de Ar-Rahman. Hone? Allah. Allah hoó de banda, Allattú no dehé fán honókiya honókkan amol gorí faribó né? No faribó. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añárattú añárar gobá iín, añára gorídde guná iínor gobá hone dibo? Allah dibo. Ei hísabe añí adde one zodi guná gorídde óile, e zat íbattú basibar, aribar honó surot asé né? Nai. Zodi tuñí guná gorídde óile, gunágarore Allah ki dibo de? Sáza dibo. Sáza hoddúr dibo, kini goribo na? Manúic ókkolore Allar naforman ói zatte jahannamot zaibo. Hore? Jahannamot zaibo. Jahannamot gare gare bole jahannami ókkole dak dibo. Allaró azab, Allaró naforman ókkolor azabore, sóktire bordac gorí no fari, hare dak dibo? Mati óna de hare? Jahannamot gare gare, jahannamor girostore, jahannamor malekore. Ho bosór? 40 bosór. Ítara gahat táibo, 40 bosór baade jahannamot gare gare jahannami ókkolore juab dibo de. Ó jahannami, tuáñra ze ze halotot asó, hám hámica, hámica e duror mazé tuáñra táko. Yar fore Allaré foriyad goríbo. Ki hoibo Allaré? ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó Allah, ó añár Rob, añáre ekkána tui jahannamot diyós de, aijja tuáñr azabore ar sóijjo gorí no farir. Ó Allah, tui Rahman no né? Allah, tui ekkána añárattú neçe gorí asé na? Zodi abbar gorí dóile, Allah, añára zalemor bútottú no óiyum. Hottú neçe felaito? Jahannamottú. Hone foriyad goríbo de? Jahannami ola. Allattú juab diya foribó né no foribó? Allah juab dibo. Hoñtte dibo, hobar né, yián hoitó saidde. Allah juab dibo de jahannami olare. Duniyai cúru óite, duniyar hoñtte foida óiye añára zani. Allar zeñtte duniyai cúru goijjé, foida goijjé, e din óite zedin Israfile singar maze ki dibo? Fú dibo. Eddur eddur kule fura zindigir dui hayat, ho hayat? Dui hayat guzori zai baade Allah juab dibo de. Jahannami ola dak dibo de, "Hóda, tui añáre hottú neçe fela? Jahannamottú neçe fela." Allah juab dibo de, ho bosór baade, ho mac baade? Duniyai cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, ho eddur? Dui eddur fura zindigi guzori zaibo de, eddur guzori zai baade Allah hoibo, قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. E jahannami, tuáñra añár loi no matiyó. Ho bosór baade? Duniyai cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, dui eddur guzori zai baade Allah juab dibo de, "E jahannami, tuáñrar loi añár loi ar hono hotá nai, tuáñrar ekká añár ze ze halotot asó, tuáñrar loi añár loi ar ki nai? Mat nai." Elai tará nizam mari dé. Yar fore zaiyóre ítara Allar azabore sóijjo gorí no fari 1000 bosór hañdibo. Hoto? 1000 bosór baade azab zettó no homibo, ére hañdile azab homibo né? Azab zettó no homibo, elai tará afosor maze mocuwara goribo de bóle. Hóde, añára duniyar maze sobor goille yián faitam. Allar azab diye añára sóijjo gorí no faille yó, hono dhoilla añára ekkena sobor gorí hoiyóre no hañdi, 1000 bosór sobor gorí táibo. Ho bosór? 1000 bosór. 1000 bosór sobor gorí baade home né? No home. No home ar ítara hoibo de, سواء علينا أجزعنا أم صبرنا. Hóde bazi, añára sobor goillé no goillé borabor. Sobor goillé no home, no goillé no home. Yar fore zai Allar naforman óile Allah pawar ola zate añárare azab dibo de, jahannamor maze ín sói no fari, ei fanir tirasore bordac gorí no fari. Ar 1000 bosór bóle Allattú azabor cókti sói no fari, 1000 bosór fani magibo. Ó Allah, tui añárare ekká ki des na? Fani de. Yar fore zai, 1000 bosór baade zettót fani, fani faiye na? No fa. Faibar fani hodin asé? E lamba hotá, tóile fani zettót no fa. Ar 1000 bosór fanilla hañdibo. 1000 bosór hare foriyad goijjé? Allare. Yar fore hoódde 1000 bosór ítara ki goribo? Fani. Allar naforman ólor azab ínore sóijjo gorí no fari, ho házar bosór hañdibo? Etún Allah fusár goribo. Ó Jibrail, Allah no fúne de na? Naki yá gúm giyé de Allah? Allare hoibo, ar Jibraile fusár goribo, hóde itará hañder ká? Itará ki hoódde? Etún maze Jibraile hoódde, Allah, tui becók zanos. Ó Allah, tor naforman ólor ze azabore tui jahannamor azab gorór goijjós, e azab inore itará sóijjo gorí no farer, bordac gorí no fari, Allah, itará faní mager de. Accá, etún maze uottú ekkán bóle lal miyula dahá zaibo. Ki miyula? Itará ekka ekka kúci óibo, miyula lal óilo. Thánda faiyum falla. Etún maze hóssoror gordonar dhoilla, hóssoror dhoilla mozbut. Endilla hodún miyula yanottún biccí foribo. Zora zora ki foribo de? Biccí foribo. Ela biccí une uggúa zodi honó maincóre jahannami olaré hoor maijjé de óile, uggúa zodi kún maijjé de óile, 1000 bosór íbar zontonane homi no zaibo. Ho bosór táibo? 1000 bosór zontonani, zonzonani homi uddá no zaibo de. Zaibo de no? Yar fore zai Allar azabore tará sóijjo gorí no farer. Yar fore bóle ar 1000 bosór bóle Allattú zor magibo. Zor magonor fore Allar torfottún ekkán hala miyula uçibo. Ki miyula? Hala miyula. Hala miyula dile uçé dile motor, añárattú maiya maincé hossor bar gorí dal gala gala deno na. Ki óibo? Zor óibo. Itará yó kúb beci kúci óibo. Etún maze bóle, e hala miyula yanottún gúrar gordonar dhoilla hodún háf foribo. Kiyóttu? Hala miyulattú. Agun foredde óile foribar fuati fuati. Itarare zodi hono zara hoor maredde óile, 1000 bosór zontonani, zontonani homi uddá no óibo. Mor muhtaram buzurg dosto, ó añára guná gorí de musolmanor maya morot ól, e azab ín hók né naki nahók? Hók óile, e jahannam yanottú basibálla ham gorá foribo na? Allah hoibo tuáñra edún hañdi baade, ab mokoror gorí baade, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Yá to azab sóijjo accíl de, ar ki gorí no fare tará? Bordac gorí no fare, sóijjo gorí no fare de azab. Allattún hañder, Allattún sobor gorer, Allattún zor mager, Allattún miyula mager. Ki sói no fare de? Azab sói no fare de. Allah hoi dibo, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Allah, etún maze hoibo de, itará azabi accíl diya, bordac gorí no fare de, yáttu aró beci gorí do. Nauzubillahi min zalik. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, Allar azab hom óibo né beci óibo? Beci óibo. Kalma foijjé de musolman ól, Allah dahá diye né ki goríbolla? Nomaz foríbolla, nomaz fori né? Musolmanor fuain ókkole gúm zai fare né? Hotá mate de, faribo? No faribo. Ar manúic hondilla dahá no fare. Uggwá manúic bóle cítkal añárar Arkanot táke, cítor maze eilla, cítor mousumot bafkun mura no zaito no, hoddalla. Hodda asé de, hodda hoiddé ri. Hoddalla murat giyé, aite tuaiyóre bel thík ói giyói. Sale bele thík ói giyói. Goromot fuare hodda ekkán di agottú, fisottú baba sa, sa, ari, ari, aiyé. Murar maze guitta asé né nai? Guittar maze uzak háiyore fua uggwá nadi fori, thong fariyore doddora loi suri giyói. Bafe bordac goríbo na? Etunor maze bafe toratori hodda tuwaibo na naki fua tuwaibo de? Fua loi hoçé giyó? Hospital giyó. Zaiyóre daktorore hoódde, "Eilla eilla fua beci duk fai, ekka só na bazi." Saiyó, saádde, dabai hodún, ocúd hodún cícor gorí ene diyé. Hoódde tor fuaye ziyót duk faiyé, e rekká yíanoré gom gorí dúai félaiyére, e dabai ín disa. Honni? Dabair botol ibá hoçé dis? Ziyót duk faiyé yíanot dis, agottú ki gorí félais? Dúai félais. Ek adá. Toratori zai, zaiyóre gutta huzat kái diba. Torattú honó dilla gorí, sorattú faní taní aní, íba bórai gutta ibáre foriskar gorí ki gorí félai age? Dúi félaiye. Hotá buzón na, na? Ki goijjé de? Dúiye de ki? Gutta. Ela daktore dabai diyé de ínoré, cúndor gorí ere rubuka loi, ere gutta agagura dóri di félaiye. Gutta agagura ki gorí di félaiye? Dóri di félaiye. Górot aái giyói. Górot aiyóre fuattú tontonani bec óibo de na hom óibo de ya? Tontonani zonzonari óiye ar fuaye kiskis asé, maáre hoódde, óde. Fua aijjó gom no niki? Maáttú ken laibo? Beça ibáttu ar hotá nai de né. Fua ibáre honó dabai gorá no foribo na. Hospital loi zai dabai gorá dóile fua ibá gom óibo de na. Yá dabai no diyé né. Añáttu gom óiye hoódde ki fusár goródde tui? Ibá ki hoó? Beçaye hoódde, ki hoós tui? Fua ibá bori gorbóti báte hospital gelam goi. Hospitalot añáre dabai dil, dabai ínoré, ziyót duk faiyé yían mazé dúiyeré añáre dito hoiyé, añí dito hoilde bekkín bodol diya uñth gorí diya aiccí. Fua to hobo na? Há. Yá yó. Jahannamoré beci dor lage, Allaré beci dor lage. Hoói né no hoó? Hoó. Zodi biya cádir mamela aiccé de óile, yián duniyar ekkán ziyán rosom asé, rosomor yiánor loi zai, yiánoré dóri diba lage na. Di né? Allah hoódde, poigambore hoódde, ó zuwan ókkol, tuáñra cádi goró. Tuáñttú nekar takot óiye de óile, er sombonde ze zorurot asé, ínoré fura gorí farar de óile ki goró? Cádi goró. Zodi no faro, ira ruza rak. Ruza rakó de óile tuáñr cáhawot homi zaibói. En hoiyé né? Añára to jahannamor dhorai. Ó zuwan ókkol, zodi tuáñttú takot nai de óile, tóile ki goríba? Órottú honó cókol loi, ere tui mohorore fura goris. En hoiyé? Kitab ki goittó hoiyé? In zuga no farar de óile tui ki rakís? Ruza rakó de óile tor cáhawot homi zaibói. Tor ma hoiyé de musolmanor fuaye zodi ki maigge de óile, hádiya, ehón ya hodún asé de saiz gorí de, hádiya no mage. Mane, hotábattara hoiyé ene to, hoóde ki goró? Falongor thiañ, mobailor thiañ, cúnar añthir thiañ, añthi musolmanor morotfuainde estemal gorí fare na. Baade aní, ere hodún zoma goijjé, yá toba noóile tottú 2 lak dibi né, 4 lak dibi né, dola goijjé, añár ibá biris. Eilla gorónor fore zai, mor muhtaram buzurg dustó, ek duror maze zaiyóre, lacc cúna de tottí no gorér, hoó de biyai, kintu uni ekka fura di félaiyo na. Tuáñr fuare órottún hádiya loiyóre, ere mohór dibolla, mohór dibolla poigambore hoiyé né? Allah hoiyé né? Allah haré hoiyé de? Zattún neka gora gore, íbattú ki diya foribo? Mohór diya foribo. Mohóre zodi tore ejazot diyé de óile, husnor sáte ejazot diyé de óile, maiyafua, ínoré tui moza moza gorí hái faribi. Hone hoiyé de? Allah hoór de. Tóile añára mohór zettó tui di loi diyí. Eddin dui din baade óite cúru óiye laiggé. Laiggé kiyólla? Allar hukumore, nobir torikare, hoçé bazaiyé? Gutká, gutká bazaiyé, añár fuaye ocánti óiye, en hoóde óile tuáñr fua cánti no faibo na. Faibo na? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile e hotá Allah, biya cádir mamela, añárattú sailé ehón, Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Morot fuaindór, maiyafuaindór kúra hon? Maiyafuaindór kúra hon? Morot fuain. Ehónor zomanat tóile morot fuaindór zimmadar óiye, morot fuar pawar ká beci óiye. Hóssa zin gorá goré, ín hone goré? Morot fua goré de, hon etolla ki de? Sordar de. Tóile ehón hóssa hone goré? Hóssa hone goré? Maiyafuaye. Tóile maiyafua asé de íba, íba sordar no óibo né? E Allah fani an, ar hoddúr goi, e